La porte s'ouvrit dans un grincement qui déchira le silence de l'après-midi. Et je vis Adrien pour la première fois, ses yeux verts comme les feuilles de printemps à Versailles. Fixé sur moi avec une intensité qui me cloua sur place. « Tu es le maçon qui va nous sauver la mise », lança-t-il d'une voix rauque. Un sourire en coin qui masquait à peine la fatigue dans ses traits. Mais avant que je puisse répondre, son père surgit de l'ombre du couloir. Un verre de cognac à la main. Et murmura d'une voix qui glaça mon sang, « Fils, ce n'est pas le moment de jouer les hôtes. Il y a des secrets dans ces murs que même la pierre ne peut réparer. Je m'appelle Maël. Et ce jour-là, à 32 ans, je croyais que rénover une vieille maison bourgeoise à Montmartre serait juste un boulot de plus dans ma vie de tâcheron. J'avais fui les campagnes normandes pour Paris, cherchant dans le béton et la poussière une échappatoire à mes propres fantômes, un père absent. Une mère qui priait pour que je guérisse de mes amours interdits. Mais quand Adrien m'invita à rester dîner ce soir-là, sous prétexte de discuter des plans de rénovation, je sentis que quelque chose de plus profond se fissurait dans ces murs centenaires. La maison. Un hôtel particulier délabré du XIXe siècle. Appartenait à la famille de son père, Henri. Un ancien diplomate veuf qui vivait reclus avec ses souvenirs et ses rancunes. Adrien, son unique fils, était revenu de New York après des années d'exil volontaire, fuyant une carrière en finance qui l'avait vidé de son âme. Il se haïssait autant qu'il s'aimait. Dans ce silence pesant qui imprégnait chaque pièce. Le dîner fut un rituel tendu, Henri au bout de la table, scrutant chaque bouchée comme s'il cherchait des poisons invisibles, Adrien en face de moi, ses genoux frôlant les miens sous la nappe damassée, envoyant des décharges électriques que je feignais d'ignorer. Maël, raconte-nous ton parcours, demanda Adrien, ses doigts effleurant le dos de ma main quand il passa le vin. Je balbutiai quelque chose sur mes années d'apprentissage à Lyon. Mes chantiers éphémères à travers la France. Omettant les nuits solitaires dans des motels anonymes où je noie ma solitude dans des rencontres fugaces sur des apps. Henri ricana doucement, un ouvrier qui répare les maisons des autres. Ironique? Non. Les nôtres sont si fragiles. Ses yeux, d'un bleu glacial, semblaient percer mon armure. Ce soir-là, quand je partis, Adrien m'accompagna jusqu'à la porte. Son souffle chaud contre mon oreille, « Reviens demain. » Pas pour les murs. Pour moi. Et je revins. Dieu que je revins. Les jours suivants furent un tourbillon de plâtre et de désir. Je passais mes matinées à déceler les tomates du salon, à consolider les poutres vermoulues du grenier, tandis qu'Adrien surgissait comme un fantôme bienvenu, apportant du café noir et des croissants tièdes. Il avait 35 ans. Ce corps athlétique forgé par des marathons new-yorkais. Et une vulnérabilité qu'il cachait derrière des blagues acides sur la bourgeoisie française. Mon père pense que je suis revenu pour l'héritage, confia-t-il un midi. Assis sur un échafaudage improvisé. Nos jambes pendantes dans le vide. Mais c'est pour lui que je suis là. Pour réparer ce qu'il a brisé en moi. Je ne posais pas de questions, au lieu de cela. Je posai ma main sur la sienne. Et il se pencha, ses lèvres capturant les miennes dans un baiser salé par la sueur et la poussière. Ce fut notre premier. Volé dans l'ombre d'une alcôve oubliée, où les échos de la ville semblaient nous bénir. Henri nous observait. Bien sûr. Il rôdait dans les couloirs comme un spectre, posant des questions anodines sur l'avancement des travaux. Mais ses silences étaient plus éloquents. Un après-midi, alors que je martelais un mur dans la bibliothèque, il apparut avec un album photo jauni. « Regarde ça. » Maël, dit-il en l'ouvrant sur une image fanée, un jeune homme aux traits d'Adrien. Mais plus doux.
enlacé avec un autre garçon sous un saule pleureur. C'était moi. À son âge. À Paris. En 68. L'amour libre. Mais la vie n'est pas un roman. Sa voix se brisa. Et pour la première fois, je vis la faille en lui, la culpabilité d'un homme qui avait renié son propre cœur pour un mariage de façade. Pour une carrière. Pour un fils qu'il avait élevé dans le mensonge. Adrien sait-il, demandai-je. Le cœur serré. Henri referma l'album d'un geste sec. Pas encore. Et toi? Ne dis rien. Répare la maison. Pas nos âmes brisées. Mais l'amour, comme la rénovation, ne se fait pas en silence. Adrien et moi. Nous volions des moments dans les recoins de la maison, une caresse dans la cuisine aux petites heures. Un corps à corps fiévreux dans le grenier sous les combles qui craquaient comme des avertissements. Il me parlait de New York. De ses amours éphémères avec des artistes anonymes. De la liberté qu'il y avait trouvée avant que le cancer de sa mère ne l'appelle de retour. Ici? En France? Tout est si. Étouffé, murmurait-il contre ma peau. Ses doigts traçant les cicatrices de mes propres batailles où une enfance rurale où être gai signifiait être le mouton noir. Les poings de mon oncle comme punition divine. Nous rêvions ensemble, une fois la maison sauvée. Nous partirions pour la Provence. Achèterions un mas isolé où l'amour ne serait plus un secret. Toi et moi. Maël. Contre le monde, jurait-il. Et je le croyais. De tout mon être usé par le labeur. Pourtant. Les fissures apparurent vite. Henri commença à boire plus. Ses regards plus insistants. Un soir, après une journée de pluie qui transformait Montmartre en un labyrinthe glissant, Adrien me confia, il sait pour nous. Il m'a surpris hier. Dans le jardin. Son visage était pâle. Ses yeux rougis non par les larmes, mais par une rage contenue. Il m'a dit que c'était une phase. Comme la sienne. Que je finirais par me marier. Avoir des enfants. Pour sauver la lignée au point. Je le serrai contre moi. Nos corps tremblants sous l'averse qui martelait les vitraux. Il se trompe. Nous ne sommes pas lui. Mais au fond de moi. Une ombre grandissait, et si Henri avait raison? Et si cet amour, comme tant d'autres, n'était qu'une illusion fragile, prête à s'effondrer sous le poids des vérités tues? Les semaines passèrent en un balai de marteaux et de murmures. La maison reprenait vie, les fresques du plafond restaurées. Les parquets cirés luisants sous la lumière filtrée des volets. Adrien et moi. Nous nous fondions dans ce chaos créatif. Nos rires couvrant les silences lourds d'Henri. Mais un matin, tout bascula. J'étais dans la cave, à consolider les fondations humides. Quand Henri descendit, une bouteille à la main et un dossier sous le bras. Assieds-toi. Maël, ordonna-t-il. Sa voix éraillée par l'alcool. Il s'effondra sur un tonneau. Et sans préambule. L'achat, Adrien n'est pas mon fils biologique. Sa mère. Elle a eu une liaison. Avec un homme comme nous. Un amant qu'elle a aimé en secret. Avant de m'épouser par pitié. Les mots tombèrent comme des pierres dans l'eau stagnante de la cave. Et je sentis le sol se dérober. Pourquoi me dire ça maintenant, balbutiai-je. Henri leva les yeux. Rougi par les larmes, parce que tu l'aimes. Et parce que je l'aime. Lui. Plus que tout. Mais si tu restes, tu le détruiras. Comme j'ai détruit sa mère.
En taisant la vérité pour mon orgueil. Je remontai en titubant. Le dossier serré contre ma poitrine, des lettres jaunies. Des photos d'un homme ressemblant trait pour trait à Adrien. Un testament non ouvert. Adrien était dans le salon, peignant une corniche avec une précision maniaque. « Qu'est-ce que c'est » demanda-t-il en voyant mon visage. Je ne pus mentir, les mots d'Henri jaillirent comme un vomissement. « Ton père. » « Il n'est pas ton père. Il y a eu un autre homme. » Adrien lâcha son pinceau. La peinture blanche éclaboussant le sol comme de la neige souillée. « Mensonge » siffla-t-il. Mais ses yeux trahissaient la terreur. Il arracha le dossier. Parcourut les lettres d'une main tremblante. Maman. Elle m'a toujours dit que j'étais son miracle. Pas ça. Il se tourna vers moi. Accusateur, et toi? Tu savais? Tu répares notre maison pour mieux nous briser. La trahison s'installa comme un poison lent. Adrien me fuyait désormais. Ses regards autrefois tendres devenus des lames. Henri, rongé par la culpabilité, s'enferma dans sa chambre, ne descendant que pour avaler ses pilules et fixer le vide. Moi, je continuais les travaux mécaniquement, martelant les murs pour exorciser la douleur qui me rongeait. Une nuit, Adrien frappa à ma porte, pas celle de la maison, mais mon appartement minuscule près de la Seine. « Pourquoi » hurla-t-il en entrant, ses poings serrés. « Pourquoi as-tu accepté de porter ce fardeau » Je l'attirai contre moi, malgré sa résistance. « Parce que je t'aime. Idiot. Et parce que la vérité, aussi lourde soit-elle, nous libérera. » Nos corps se heurtèrent dans une étreinte violente. Mélange de rage et de désir. Nos larmes se mêlant sur les draps froissés. « Je ne suis pas comme lui » murmura-t-il enfin. Brisé. « Je ne te renierai pas. Mais la maison, elle, nous reniait. » Les travaux avançaient. Mais les secrets suintaient des joints frais. Adrien fouilla les archives familiales, découvrant non seulement l'adultère de sa mère, mais aussi les lettres d'Henri à son amant perdu. Des mots d'amour si crus qu'ils firent saigner nos cœurs. « Il nous a menti à tous » ragea Adrien lors d'une confrontation explosive au dîner. Henri, ivre, se leva, pour te protéger. Pour que tu n'aies pas à porter cette malédiction. Comme moi. La dispute dégénéra en cris qui ébranlèrent les vitraux, Adrien quitta la table en claquant la porte. Moi sur ses talons. Nous marchâmes sous la lune de Montmartre, nos pas résonnant comme un adieu. Et maintenant, demandai-je, le vent froid fouettant nos visages. Il s'arrêta près du Sacré-Cœur, dominant la ville scintillante. Maintenant, on choisit. Toi et moi. Ou les fantômes. Le haut de la vague arriva un soir d'orage, quand la foudre zébra le ciel au-dessus de la Seine. J'étais seul dans la maison, finissant les derniers joints de la salle à manger, quand Henri surgit. Hagard. Une corde à la main, non pour se pendre, mais pour symboliser les liens qu'il voulait rompre. J'ai tout perdu, gémit-il. Ma femme. Mon fils. Mon honneur. Et toi, Maël? Tu es le miroir de ce que j'aurais pu être. Il s'effondra à mes pieds, confessant tout, l'amour pour son amant étudiant, la jalousie qui l'avait poussé à épouser la mère d'Adrien par vengeance, les années de mensonges pour sauver les apparences. Dis-lui la vérité complète, implorai-je. Ou nous sombrerons tous. Henri hocha la tête. Brisé.
et appela Adrien d'une voix chevrotante. Adrien arriva trempé, les yeux fous. La confrontation fut un ouragan, accusations volèrent comme des éclairs. Révélant la trahison mutuelle où Henri avait su pour les amours d'Adrien à New York et les avait étouffés par chantage financier, Adrien, en retour, avait utilisé l'héritage pour financer sa fuite, laissant son père crever de solitude. « Tu m'as volé ma vie » hurla Henri. « Et toi ?»« La mienne » riposta Adrien. « Moi. » Au milieu. Je tentais de les séparer. Mais un coup de poing d'Adrien maladroit, désespéré, m'atteignit à l'épaule, me jetant contre le mur frais. Le silence qui suivit fut assourdissant, rompu seulement par le tonnerre. Adrien s'agenouilla près de moi. Horrifié, Maël. Pardonne-moi. Je t'ai trahi moi aussi. J'ai lu tes messages. Ceux à ton ex. Tu n'as jamais été à moi pleinement. La révélation me frappa plus durement que le mur, j'avais, dans un moment de faiblesse, contacté un ancien amant pour des conseils, ignorant qu'Adrien avait fouillé mon téléphone. La nuit s'étira en confession nue. Assis en triangle sur le sol de la salle à manger, nous pleurâmes nos trahisons, Henri pour ses silences, Adrien pour sa jalousie possessive, moi pour mes doutes cachés. L'amour n'est pas une maison qu'on répare, dis-je enfin. La voix rauque. C'est un feu qu'on entretient, même quand il brûle. À l'aube, l'orage passé, Henri tendit une main tremblante à son fils. Je ne suis pas ton père de sang, mais je t'ai aimé comme tel. Laisse-moi réparer ça. Adrien hésita, puis serra la main, un sanglot échappant de ses lèvres. Et moi ? Adrien se tourna vers moi. Ses yeux verts lavés par les larmes, reste. Pas pour la maison. Pour nous. Pour ce que nous pouvons encore bâtir. Les mois suivants furent un lent retour à la vie. La maison achevée devint un havre, nous y organisions des dîners avec des amis d'Adrien. Des artistes queer parisiens qui chantaient des chansons de Brassens jusqu'à l'aube. Henri, sobre désormais, consulta un thérapeute. Et pour la première fois, il parla ouvertement de son passé à un coming out tardif lors d'une soirée au Marais, où des drag queens l'applaudirent comme un héros. Adrien et moi, nous partîmes pour la Provence comme promis. Mais pas pour fuir, pour ancrer notre amour dans la terre rouge. Sous les oliviers centenaires. Là, un soir de lavande en fleurs, il me demanda en mariage pas avec un anneau d'or, mais avec une bague forgée d'un clou de chantier, symbolisant nos fondations solides. Aujourd'hui, 2 ans plus tard, la maison de Montmartre abrite non seulement nos souvenirs, mais aussi un refuge pour d'autres âmes perdues, des jeunes gays en fuite, des pères repentis cherchant le pardon. Henri y passe ses après-midi, lisant des poèmes de Rimbaud à voix haute. Sa voix enfin libérée. Adrien et moi, nous rentrons le soir, nos corps enlacés dans le lit qui craque doucement. Et je sais que la vérité, aussi lourde qu'elle fut, nous a sauvés. Car l'amour, en France ou ailleurs, n'est pas une illusion, c'est la seule réparation qui dure. Pourtant, même dans cette quiétude reconquise, les échos du passé persistaient, comme des fissures invisibles sous la peinture fraîche. Adrien avait changé, ses rires étaient plus profonds, mais ses silences plus longs, hanté par les lettres de sa mère qu'il relisait en secret. Elle m'aimait ? Maël, me confiait-il lors de nos promenades le long de la Seine, où les péniches glissaient comme des rêves oubliés.
Mais elle m'a caché qui j'étais vraiment. Et si j'en fais de même avec nos enfants? Nous n'avions pas encore parlé d'adoption. Mais l'idée flottait. Fragile comme un pont sur l'eau trouble. Je le serrais plus fort, sentant son cœur battre contre le mien. Et murmurait, nous briserons la chaîne. Ensemble. Henri. De son côté. S'ouvrait comme une fleur tardive. Il nous invita un dimanche à un déjeuner dans le jardin restauré, où les rosiers grimpaient sur les treillis que j'avais posés de mes mains. J'ai écrit une lettre, annonça-t-il en servant le coq au vin. Ses doigts tremblants sur le papier froissé. C'était pour l'amant de sa femme. Mort depuis des années. Mais dont l'ombre planait encore. Je lui dis que je lui pardonne. Et à moi aussi. Adrien lut à voix haute. Sa voix se brisant sur les mots d'amour non dits. Et pour la première fois. Je vis des larmes couler sur les joues d'Henri sans qu'il les essuie. Ce fut un moment de grâce. Un de ces instants où la famille, recomposée, trouve sa forme nouvelle. Mais Paris, ville des amours éternels, c'est aussi tester les cœurs. Un soir, lors d'une exposition au Louvre, Adrien croisa un fantôme de son passé new-yorkais, Lucas. Un ex-amant aux cheveux blonds et au sourire carnassier. Devenu galeriste en vogue. Maël? C'est rien, jura Adrien plus tard. Dans notre lit. Tandis que je fixais le plafond craquelé. Juste un chapitre fermé. Pourtant. Les textos affluaient. Anodin en surface, invitation à des vernissages. Souvenir d'une nuit sous les néons de Manhattan. La jalousie. Ce serpent venimeux s'insinua en moi. Je me surpris à fouiller son téléphone. À revivre mes propres trahisons passées. Et une nuit. Lors d'une dispute. Je lâchais, et si tu retournais là-bas? Avec lui. Où tout était facile? Adrien se figea. Blessé, facile? C'était vide. Maël. Toi. Tu es ma maison. Pour apaiser les tensions. Nous décidâmes d'un voyage, pas en Provence. Mais à Deauville. Sur la côte normande. Là où j'avais grandi. La mer était grise. Agitée comme mes souvenirs d'enfance des étés à ramasser des coquillages avec un frère aîné qui m'avait renié pour mon vice. Adrien. Sentant mon malaise. Me prit la main sur la plage déserte. Raconte-moi, murmura-t-il. Le vent salé fouettant nos écharpes. Et je parlais, des nuits à prier pour changer. Des premiers baisers volés dans les dunes. De la fuite vers Paris comme un exil. Il m'écouta sans juger. Puis m'embrassa avec une tendresse qui effaça les vagues. Tu n'es pas brisé. Maël. Tu es entier. Et je t'aime pour ça. De retour à la maison. Henri nous attendait avec une surprise, il avait contacté un notaire pour réviser le testament. Léguant non seulement la propriété à Adrien, mais aussi une fondation pour le soutien aux familles LGBTQ+ en France. C'est ma réparation, dit-il simplement. Ses yeux brillants. Nous trinquâmes ce soir-là avec du champagne millésimé. Et pour un instant, le monde sembla aligné aux trois hommes. Unis par le sang, le choix et l'amour. Pourtant, le destin, ce farceur cruel, réservait encore des épreuves. Adrien reçut une offre irrésistible, un poste de consultant à Bruxelles. Pour une ONG défendant les droits queer en Europe. C'est l'occasion de changer les choses, argumenta-t-il. Excité comme un enfant. Mais Bruxelles signifiait la séparation en moi ancrée à Paris par mes chantiers.
lui voguant vers un avenir incertain. Et nous, demandai-je lors d'une nuit blanche. Nos corps enlacés mais nos esprits distants. Nous survivrons. L'amour n'est pas une chaîne? Maël. Ces mots, censés rassurer, sonnaient comme un adieu. Henri, sentant la tempête, intervint avec sa sagesse neuve. Ne fuis pas, fils. J'ai fui toute ma vie. Et regarde où ça m'a mené, une maison pleine de regrets. Adrien hésita, pesant le pour et le contre lors de dîners interminables où le vin coulait comme des larmes. Finalement, il déclina l'offre, choisissant Paris. Nous, la maison. Parce que réparer un cœur vaut plus que 1000 causes, me dit-il en scellant notre pacte d'un baiser sous les étoiles de Montmartre. L'été arriva. Torride et langoureux, transformant Paris en un four où les amants se cherchaient dans l'ombre des cafés. Adrien et moi. Nous plongions dans une routine bienheureuse, matin paresseux dans les draps froissés. Après-midi à flâner au marché d'Aligre. Soirée où Henri nous rejoignait pour des parties d'échecs animées par des anecdotes du passé. À mai 1968. J'ai embrassé un garçon sous les barricades, avoua-t-il un soir. Rouge comme une pivoine. Et le monde n'a pas explosé. Adrien rit. Mais je vis dans ses yeux une lueur nouvelle, la possibilité d'un père. Non plus distant. Mais complice. Pourtant. Sous cette surface lisse, des courants souterrains agitaient nos fondations. Adrien commença à écrire un journal intime. D'abord, puis des nouvelles sur des amours cachés dans la France d'hier. C'est thérapeutique, expliquait-il, tapotant sur son laptop dans le bureau restauré. Mais bientôt, un éditeur le contacta. Et son rêve de publication devint obsession. Les nuits raccourcirent, il s'absentait pour des lectures dans des librairies du quartier latin. Rentrant épuisé. L'odeur de vin et de tabac sur sa chemise. C'est pour nous, jurait-il quand je protestais doucement. Pour montrer au monde que notre histoire n'est pas unique. Je hochai la tête. Mais la jalousie revint. Plus insidieuse. Mes chantiers me semblaient triviaux face à ses ambitions littéraires, j'étais le maçon. Lui l'artiste. Une dispute éclata après une soirée de lancement, tu me regardes comme si j'étais Henri, un rêveur égoïste, lança-t-il. Blessant au vif. Et toi? Comme si j'étais ton trophée ouvrier, ripostai-je. Regrettant aussitôt. Nous nous réconciliâmes dans la passion. Nos corps un champ de bataille où l'amour triomphait. Mais les mots laissaient des bleus. Henri. Observateur discret. Nous convoqua un matin pluvieux. L'amour est comme cette maison, il faut entretenir les joints. Où l'humidité ronge tout. Il nous offrit un week-end à la campagne. Dans une auberge près de Giverny. Où Monet avait peint ses nénuphars. Là, sous un ciel d'orage, Adrien et moi nous promenâmes dans les jardins. Main dans la main. J'ai peur de te perdre dans mes mots, avoua-t-il. S'arrêtant près d'un pont japonais. Alors écris-nous dedans, répondis-je. L'attirant contre moi. Ce soir-là. Il lut un extrait de son manuscrit, Notre histoire. Romancé. Où un ouvrier et un exilé trouvaient l'amour dans les ruines d'une famille. Les larmes coulèrent. Et nous fîmes l'amour sous la pluie fine. Nos cris étouffés par le tonnerre. De retour à Paris. La vie reprit. Enrichi. Adrien signa un contrat d'édition. Et Henri, fier, organisa une fête dans la maison à un mélange de vieux amis diplomatiques et de nouveaux alliés queer. La soirée fut un triomphe, rire. Danse sur du Piaf remixé.
Et un toast d'Henri, à la vérité. Qui nous a libérés. Mais au milieu de la joie. Un appel discret, Lucas. L'ex d'Adrien. En ville pour affaires. Juste un café, insista Adrien quand je fronçai les sourcils. Pour clore le chapitre. Le café devint un déjeuner. Puis un dîner innocent. Jurait-il. Mais je sentais le doute s'insinuer comme une lézarde. Une nuit. Je le confrontai, dis-moi la vérité. Adrien. Comme tu l'as exigé de ton père. Il s'effondra, il m'a dragué. Oui. Mais je l'ai repoussé. Pour toi. La confession nous unit plus. Dans une vulnérabilité nue. Nous sommes imparfaits, murmura-t-il. Mais ensemble. Nous sommes vrais. Pourtant. Le destin frappa à nouveau. Lors d'une signature de livre. Adrien s'effondra à un malaise. Diagnostiquèrent les médecins. Lié au stress accumulé. À l'hôpital. Henri et moi veillâmes. Nos mains jointes sur le lit. Je ne peux pas le perdre, sanglota Henri. Pas après tout. Adrien se rétablit. Mais l'incident nous rappela la fragilité, nous décidâmes d'adopter. De bâtir une famille au-delà du sang. L'automne enveloppa Paris d'un manteau ocre. Et avec lui vint la décision qui scella notre destin, l'adoption. Adrien et moi. Nous plongeâmes dans les démarches entretien avec des assistantes sociales au regard perçant. Visite à des orphelinats où des yeux d'enfants imploraient un foyer. Nous serons des pères dignes, jurait Adrien. Serrant ma main lors d'une audience tendue. Henri. Soutien inattendu. Rédigea une lettre de recommandation. Témoignant de notre famille recomposée avec une émotion brute. Mais les obstacles surgirent, la bureaucratie française. Rigide comme les statues du Louvre. Scruter nos unions non traditionnelles. Et si on nous refuse, murmurait Adrien lors de nuits anxieuses. Je le consolais de mon corps. De mes promesses, alors nous combattrons. Comme toujours. Finalement. Un garçon de 7 ans entra dans nos vies, Léo. Aux boucles brunes et au sourire timide. Orphelin d'une mère toxicomane. Son premier papa Maël fut un baume sur nos âmes écorchées. La maison s'anima, rire d'enfants dans les couloirs. Dessins scotchés sur les murs que j'avais si laborieusement lissés. Henri devint grand-père de cœur. Lisant des contes de Perrault aux petits. Sa voix chevrotante apaisant les cauchemars. C'est la réparation ultime, confia-t-il un soir. Observant Léo jouer dans le jardin. Pourtant. Le bonheur neuf attira les ombres, Adrien. Absorbé par son livre en pleine promotion. Négligé parfois nos routines. Une dispute éclata après une tournée, tu vis pour les applaudissements. Pas pour nous, accusai-je. Léo pleurant dans la pièce d'un accent grave côté. Adrien s'excusa. Brisé, j'ai peur de ne pas être à la hauteur. Père. Amant. Écrivain. Et si je rate tout? Nous consultâmes un thérapeute ensemble. Un homme sage du Marais qui nous apprit à communiquer sans armure. Les séances devinrent rituelles. Tissant nos fils plus serrés. Pendant ce temps, Henri affronta son propre démon, un voyage à Lyon. Pour rencontrer la sœur de son ancien amant. Gardienne de souvenirs. Il revint changé. Un médaillon au cou, un portrait fané. Le pardon commence par soi, dit-il. Noël approcha. Et avec lui. Une crise inattendue. Lucas réapparut. Non comme fantôme. Mais comme allié, il proposa à Adrien une adaptation ciné de son livre. C'est une chance, argumenta-t-il.
Mais je sentis la tentation en gloire. Voyage. L'écho de son passé new-yorkais. Choisis, dis-je calmement lors d'un dîner tendu. Léo endormi à l'étage. Adrien hésita. Puis refusa, ma vie est ici. Avec vous. Le baiser qui suivit fut un serment. Scellé par les flocons tombant sur Montmartre. Pourtant. Le vrai eau de la vague survint au printemps, le livre d'Adrien devint un best-seller. Salué pour sa tendresse queer. Les médias affluèrent. Et avec eux. Les trolls articles venimeux sur la déchéance familiale. Henri. Protecteur. Riposta dans une interview émouvante, l'amour n'a pas de genre. Il a seulement du courage. Adrien. Soutenu. Transforma la douleur en art. Écrivant une suite sur la paternité. L'été suivant fut un apogée de lumière. Léo grandissait. Curieux et vif. Posant des questions sur nos mariages secrets avec une innocence qui nous faisait rire. Adrien et moi. Nous échangeâmes des vœux discrets lors d'une cérémonie intime au mas provençal. Sous les yeux d'Henri et d'amis fidèles. Pour le meilleur et pour les vérités lourdes, jure Adrien. Glissant la bague au clou sur mon doigt. La nuit fut un feu d'artifice de chair et de promesses. Nos corps fusionnant comme les vagues de la Méditerranée. Henri. Apaisé. Voyagea enfin, un pèlerinage à Berlin. Berceau des cabarets gays des années 20. Il revint avec des histoires qui enrichirent nos dîners. Reliant nos générations dans un fil d'or. La maison de Montmartre devint le cœur de la fondation. Accueillant des ateliers d'écriture pour jeunes auteurs queer. Où Léo, déjà, dessinait des cœurs arc-en-ciel. Mais la vie, généreuse, n'oublie pas les épreuves. Un automne. Adrien fut diagnostiqué d'une anxiété chronique. Vestige des révélations passées. Les crises le pliaient en deux. Mais nous affrontâmes ensemble, thérapie. Promenade thérapeutique le long de la Seine. Où je lui racontais mes propres batailles pour ancrer sa force. Tu es mon roc. Maël, murmurait-il lors des rechutes. Henri. Grand-père sage. Veillait sur Léo. Lui enseignant la résilience à travers des jardins potagers où les plantes se redressent après la tempête. Le point culminant arriva lors d'une tempête hivernale, un incendie mineur dans le grenier. Vestige d'un câblage défectueux que j'avais manqué. Les flammes léchèrent les poutres que j'avais sauvées. Et en fuyant, Adrien glissa, se blessant à la jambe. À l'hôpital. Entouré de pompiers et de voisins. Nous rîmes de l'ironie, encore une réparation, plaisanta-t-il. Mais dans la chambre stérile. Face à la peur. Nous nous jurâmes fidélité éternelle. Même si tout brûle. Nous rebâtirons. Aujourd'hui. 3 ans plus tard. La maison se dresse fière. Cicatrices incluses. Léo appelle Henri au papy vrai. Adrien publie son 3e roman. Et moi. Je lance une entreprise de rénovation éco-responsable. Aidant d'autres familles à panser leurs murs. La vérité lourde d'Henri nous a forgés. Non brisés. Dans ce Paris éternel. Où l'amour défie les saisons. Nous savons, l'humain n'est pas dans le sang ou les secrets. Mais dans le choix quotidien de s'aimer. Nu et entier. Et ainsi. Notre histoire continue un roman ouvert. Écrit à 5 mains. Sous le ciel de France.